Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Roma, Kapitulo 12, versikulo 9. Agayat kayo asipupuso, guraan nyo ti dakes, kat salimutmutan nyo ti naimbag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Aday ta, naluton ti merienda anak ko. Isursur tayo, kasambuton tayo ti panagmimerienda iti construction site. Una nang. Ado ti linuto tayo a merienda, nanang. Lumpia, banana cue, kenturon. Mala, isagana yung dagiti masapsapul tayo, tarumwar tayo. Nasaya at matawan sa rakyo ita, kat matulungan dak nga adlako. Ay, mabitlaeng, inakitaan no asino day tagtuk-tuk-tuk. Ha? Ay, Garda, naimbag nga oras mo. Sumrag ka. Saanan? Umayak la agsingir iti na utang mo, iti na ospital ti asawam. Agbayad kan. Kwa, Garda. Awan pa yung amin pagbayad ko ita. Iso pasensya anak ko mapay. Anya? Kat, kaano ka nga rod makabayad kanya? Diyan ngamin kwartami, kat imbayad mi iti abang mi. Tano sa anak nga agbayad, papanawan da kami diti pagababangan mi. Ay, awan bibiyang kun iti rason mo. Basta agbayad kan. Ha? Idi ka sa pulam ti kwarta. Kasta unay apakaasim apautangan ka. Itatag singira kon, di ka nagbayad, ay sana mabalin. Saan ko atalikodan ti utang ko, Garda? Agurno nga iti pagbayad ko kan ka. Kat pasensya ka kumapay laeng. Tatalaga nga awan apulos kwartami. Di ka sardengan asingiran, Minda. Agyaman ka pa'y kiti tasaan kon apinorsiyantuan ti utang mo. Pagyamanak unay dayta. Kat pasensya ka kumapay laeng kanyak, Garda. Ay, agyamanak. Naibos tila ko tayo anak ko. Ginulpi dagito'y karpintero. Agawit tayo nanang. Taintay manan agluto iti sa bali para inton malam. Huwan anak ko. Inkamin, kakabsat a karpintero. Agyaman kami iti pananggulpiyo iti lako mi. Awanan yaman na. Ay, nakay ayon no kaste ama ibus amin alako tayo, nanang. Ala, intayon anak ko. Tapno maisagana tayo dagiti iluto tayo nga ilako inton malam. Una nang. Aglayon tayo ni Jetsindaan. Tagumatan tayo itilutun tayo. Doro, kumusta nga di bagbagakan ka nga utangat? Nagbabawi ako nagpautang. Ha? Ngamen, nakunan ni Garda, adi mo kano ammo ti agbayad iti utang mo. Ha? Saan apod no dahita, Doro? Isong arod aka sa pulak ti dakdakkel a pagpuunak. Tapno dakdakkel kumamot ti maurnong ko. Kat makabayad akon kan kuana. Pasensya ka, Minda. Ngam impautang ko niti sa bali, ti ipautang ko kumakin ka. Pasensya ka. Sa anak ngagpautang ka dagiti di na mo tagbayad. Naimbag tadda kayo, nanang. Kitaan nyo dahito impos dahi ti Facebook. Rupa yung mat dahito eh. Impos dati rupa yun dito eh. Ako nanapay. Adi na among agbayad iti utang na. Anyan dagiti pada tao. Ninanagarda tinangipos, nanang. Paimanta mapanak iti ayan na. Saan anak ko? Bayam lang. Saan mo atutupan day jay? Ngam nanang. Kababain kayo dito eh. Imbabain na kayo daytoy nangipos. Carlo, anak. Saan nyo matatalikodan ti utang yu kan kuana? Ngam apay anas kan aramiden na daytoy. Adamot text ni kasinsin Lorna. Basaag man. Mangibabain ka akabagyan. Baliwam ti apelyidom. Tadi ka mangiramraman. Di ka umuutang no awan pagbayad mo. Awan babain mo. Anyan daytoy a text ti kasingsin ko.
Anyan! Orlan, asawak. Sinarungkaran da ka man nandito itanam mo. Nagsakit unay ti ipupusay mo. Nanang, saan kayo nagsangit? Uwan nga rod, nanang. Kan kitaan nyo ang mga numatalimu daw kayo manan. Anak ko. Nanang, sangit kayo asangit. Bayandak lang, anak ko. Oray awanan ni tatang, nanang. Adda kami at tumulong. Tapno makabayad tayo itidakkel nga utang tayo. Iti na ospital ni tatang. Agyaman ako na, anak ko. Nanang, agtitinulong tayo. Tapno mabayadan tayo ti utang tayo. Oh, Baro, mabalin ka diti makitugaw ka dito'y bench. Ha? Sige sir. Adda ka di met or-orayem. Adda sir. Ururayak ti inakkan ti kabsat ko. Adda di ta simbaan. Agkarkararagda. Ket sika, apa adi kasimrek tagkararag kamat. Nagkararag ako, sir. Isuari muwarak. Kat urayak lat taidan ditoy. Uray siyak. Urayak mati asawak. Tasimrek di tasimbaan. Agkararag ka nomat. Baro. Madlaw ko akasla nauneng ti pampanonotam. Nakapanimid ka pa'y. Parikot mi ngamin. No kasano ang makabayad kami iti utang ni. Idi na ospital ti amak. Kasta ka di? Imbag ko mga rod. No naimbagan ti amami. Idi na ospital. Ngam saan mat? Hanya ngay nga rod barok. Awan ti mabalin tayo. Taditan tinagpatinggaan ti biyag na. Barok. Kaya't mo ka dito agbalin, hardinero mi. Ha? At asweldo mi ti pinolan. Itad ko kan ka ti cellphone number ko. Ket, no nakapagpanunot kan, agtrabaho kan kanyak. Awagan naklata, Barok. Nanang, palubusan da ko mga agtrabaho kan ni Sir Rudy. Panagkunak, kat nasaya at atao. Ngam anak, ang mga nun adagsan at trabaho day ta, kat di mo kabailan. Hardinero laang mat nanang. Saan ang nadagsan at trabaho day ta? Alan nanang, palubusan da ko ma. Kan maysa, kaya't ko mati makaornong. Tapno maituloy ko ti panagadal ko. Ala anak ko, padasam no kabailam ti agtrabaho. Ngam no saan, agawid ka matlaan. Oo, nanang. Nawatam ka ti dagitim bagagken ka, Carlo? Uwan, sir. Mabalin mo ti mangrugi. Unaem ti aggai kadagiti root itaglawlaw. Uwan, sir. Ngam ne, jak kayat abannogem ti bagim, uray di mo partakan ti agtrabaho. Basta tinapatag, nasaya at ti trabaho. Tawan serbi tinapartak at trabaho, no saan matlaeng anasimpa. Maawatak, sir. Daytoy laang titad mo? Kurang daytoy. 3,000 laang. Nagbayad kami ngamin iti abang mi, Garda. Ha? Pangaasim tagan anos ka. Kat inutak abayadan ti utang ko. Ilislistak, tapno amok naman ti maibaybayad ko kan ka. Ay, buisit kit diti kastoy. Di ka la kumapinapautangan idin. Garda. Ha? Inton maminsan. Nayunam titad mo. Awan lang aruden porsyento na. Sa gabasit pay laang ti panagbaybayad mo. Ay, makapasuram! Kastagayam tinapasama, Carlo. Nagdakas matanday ta nakautangan ni nanang mo. Imbabain na pa'y ti inam iti Facebook.
Ngam ko na ni nanang, asaan milat ta kanon at tutupan. Liklikan milat tan ti apa. Tadi isupay ang mainayon a parikot. Nasaya at ti inam. Husto ti kunana. Ngam agrom dahi ta ang nakautangan na. Basta ti aramiden mi ita. Ininutan mi abayadan ti nautang mi idi. Aging ga amabayadan mi. Anya ka di ti trabaho ti inayo? Aglutluto iti merienda. Sana isursor, madam. Taday talaang mati amuna at trabaho. O sige, kitaak no kasano ang makatulong a kenkwana. Kumusta kayon, kapsat? Nasaya at matkabsat. Da kayo gayam ti amo ni Carlo nga anak ko? Wan, iso nga imay kami ka ni Carlo dito pagnanaodan niyo. Takayat ka tulungan. Madam, Kumusta ti panaglaklakom dito ayan niyo? nasaya at madam. Ngam kurang latta. Gaputaado ti utang mi ababayadan mi. Mangsapol ka iti mabalin a pwesto. Ta siya kun ti makaammo iti pagpuunam. Pwesto? Pwesto a pagmimeriendaan. Tapno saan kayo nga agisursur-sur iti lakoyo? Kaasi kayo mat, a kanahyon a magmagna nga agisursur. Madam, Amom ka di, kabsat? Nasingpat ni Carlo nga anak mo? Nagagat. Kan saan na abaybayan ti trabaho na ijebalay? Isuan nasagit ti pusok at tumulong kada kayo. Naimbag man ta na panunot mo day taba na Grita. Naitured mo at tinulungan ti ina ni Carlo. Katuan kunana nga rod iti Biblia. Agayat kayo asip o puso. Guraan nyo ti dakas kat salimot-mutan nyo ti naimpag. Wen, Rita. Tumulong tayo kadagitag kasapulan iti tulong tayo. Takasta ti maiparbeng. Kat dayjay, nakabirok ni Minda iti paglakwan na apwesto. Kat kastao na ayaman kan ragsak na. Wen gayam, mabalin ka di pagtuluyan ta ni Carlo iti panagadal na. Nangruna ta kayat nalaunay ti makalpas. Nakunana kanyak akayat na ti makaurnong. Tapno may tuloy na matlaeng ti panagadal na. Apay kit din asaan. Sige lang, pagadalan ta. Nanang, kasladyak marik na ti bannog ko. Gaputaan do ti may agmerienda di ti pwesto ta. wan anak. Ngam aginanakalat ta anak ko. Siyaklatan ti aggunay. Saan ang mabalin nanang? Tulungan kayo latta. Agyaman anak. Nagagat ka latta. Imbaglaangan, tatinulungan na tatay amo ni Manong Carlo. Naimbag ti Diyos, anak. Oh, putlugayam nga dan pwesto, Minda. Alang arudan, bayadam aminan nga utang mo kanya. Saan ko pa'y ama itad amin, Garda? Oy, da kayo nga agmermerienda dito'y apwesto. Amuyo ka di aday to'y atao, kat di na amu abayadan ti utang na, ha? Anya ka di ti sasawam, ha? Wano si kakadi ni Garda ang nakautangan na? Imbabain mo man ni nanang kon. Nanagarda. Kat pudnumat ngamin, mas daawak tanaadaan ket din iti kastoy apwesto. Ay, kaasi pa'y tinakautangan na iti pinagpuunan na iti daytoy. Ta sigurado asaan na ang mabayadan. Saan namatkat at alikodan ti utang na ka, Garda? Ngam apay amasapol nga ibabain mo. Kayat mo ka dita siya ko na mismo ti mangireklamo kan ka. Ha? Ipagkapitan ka. Pagmultaan ka, gapo iti kasta nga inaramid mo. Agasam, taimbabain mo pa ni Minda iti Facebook. Impost mo ti rupa na ijay. Kat imbagam adinaam mo abayadan ti utang na. Idin tutad di na matalikodan dayta. Panang dadaol ti kasta nga inaramid mo. Kayat mo tapaibalod ka? Sino ka kadi? Apay ang makibibiyang ka? O sige,
Siya kun timang bayad itinautang na kan ka. Ngamsak pa hiday ta? Ipakapitan ka. Ha? Nasken amay kan ka iti leksyon. Gapo iti panangibabain mo kan ni Minda. Dahito iti balay mi. Minda, Jenny. Kaya't kung aglalanglang tayo amangan, iti kasta, maya si Dagyo tiriknayo kada kami nga kasawa. Nagurderak iti makan ijay sukik a restaurant. Nakit-kita kayo ni simbaan, tsaka mo tinagan nyo. Sir, madam, nagsayaat kayo unay. Agyaman kami unay iti kinaimbagyo. Ti Diyos timang subad kada kayo. Pakaragsakan mi, ti itutulong mi kada kayo. Nang runa pa'y taag may maisakan amang isaksakad iti panagbiagyo. Kat naimbaglaangan tanagagat dagiti anak mo, tadi isupay apagparikutam. Uwan nga rod, madam. Kan kayat mi nga ipakaam mo, apagtuluyan mi ni Carlo iti panaghadal na. Ha? Kasano nga rod ang makapagtrabaho, madam? Saan aparikot day ta, Minda? Makatulong lata dito'y balay. Ket da kami ti makaammo iti allowance na. No kasta, agyaman ak unay, madam. Sir, naimbag kayo unay. Kat ti imbayad yu iti utang ko kinigarda. Inutak abayadan, madam. Wan Minda, awan parikot iti dayta. Minda, sorry Nagsorry kamutan kanyak iti barangay hall, idi nagsasarita tayo. Kan, nagpasensya akmat kan ka. Gaputan na bayag sakbay ang nakabayadak. Kat no saan pa'y abinayadan ni Madam Rita, di tintin nagak kumapay lang aging gaita. Nagipusak matan ijay Facebook. Kat impagsak ijay ti panagpakawan ko kan ka. Ha? Sorry talaga, Minda. Naamiris ko asaan gayam amay may sa ti aldaw. Kaskan ka. Agi sur-sur-sur ka laang idi itilakom. Ngam ita, napigsan di pwestong. Pagyamanak iti Diyos dayta. Saan na ka di akagura? Kan saan ka di nasakit tinakam mo kanya? Saan? Ngamin, itilikudan ti panangibabain mo kanya. Adda si pupuso at timulong tapno makaaonak. Ay na, agyaman akmanan, Minda. Lipatan tanday jay, garda. Ala, mapantay jay kusina. Taag merienda tapay. Agyaman akmanan, Minda. Imbes nga ibabain mo ni kapsat mo adi makabayad iti utang na, tulungam kit di kuma no kasano a makabayad. Laglagi pam ati Diyos, amo na amin ang mapaspasamak, kat ti mairuruman, tulungan na, kat ti dakas ti aramid na, saplitan na. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.